Feliz anochi na televidente. Telearuba awenochi ta presenta su programa Forum Aruba, cual ta dedica na seguridad den trafico. Un comision yama Trafico Sigur a worde lanta pa cuminsa cu un campaña nacional pa mehora seguridad den trafico aki na Aruba. Y awenochi e tema ta Child Car Seat, stoel di auto pa mucha. Un tema sumamente importante y actual ora di considera cuanto biaha mayornan ta core cu mucha den auto pa bay scol, pa bay training di deporte y pa asina hopi asunto mas. Pero con sigur nos muchanan ta den auto? Cuanto riesgo nan ta core den trafico si nan no ta sinta corectamente den un stoel cu ta diseña pa nan seguridad? Mester remarca cu e weekend cu a caba di pasa a tuma lugar un accidente di trafico cu un mucha tabata envolvi. Segun estadístikanan internashonal, úsiko di uso di un child car seat ta redusí mortalidat ku 71% pa baby i 54% pa mucha di un te ku kuatro aña. Ami ta Jenny Ray Dirks, mi lo ta e moderador di e programa aki i awe nos ta yama bon bini na nos invitadonan ku ta huntu ku nos den studio. Nos tin Monique Gil Labat di Wit Gele Kruis, nos tin tambe dòkter Luis Rafael Cruz ku ta pediatra, nos tin Liliana Rasmijn kual ta vocero policial interino, Patrick van der Biesen di Ministerio Públiko i tambe nos ta bai tin Onasito Chito Thiel ku ta presidente di Kiwanis ku lo join nos den e panelistanan un djis aki den e segundo tanda. Nos ta habri tambe un liña alabes di WhatsApp si nos televidentenan tin kualkier pregunta pa nos i pa nos panelistanan aki den studio por manda esaki na 597 23 23, 597 2323. I nos ta pasa mesora pa e promé seshon di preguntanan pa nos panelistanan di awe nochi. Felis anochi, nos tin huntu ku nos manera nos a menshoná Liliana Rasmijn, tambe nos tin Patrick van der Biesen di OM, kinan ta bai konta nos un tiki mas den e parti di lei pa loke ta child car seat. Felis anochi. Felis anochi. Ta asina di parti di KPA manera ku nos ta semper bisa ku e lei ta papia di mucha mester di 12 aña mester ta sinta patras i mester sinta den un car seat apropiado instalá tambe bon i na unda òf depende di e grandura dje mucha ariba un booster anto tambe nan safety belt pasobra ora bo tin bia e mucha ta sali for di e car seat ta birando grandi bo ta haya bo ta e mester bai riba e booster pasobra mayoria bia e safety belt mester eigenlijk mester ta kinan pero e ta muchu chikito e safety belt ta bai patras e no ta sinta bon dus e no ta bai hasi e funcion mane ku mester ta dus esei ta e parti ku semper nos ta stress riba e parti bo ta wak e muchanan dilanti pone nan sinta patras komo mayor bo ta responsabel pa esei i esei ta loke nos hasi di parti di KPA e controlnan semper ta tuma luga i nos ta Bia nos ta duna aviso, pero tin bia nos ta bai over na duna un multa tambe. Liliana, nos ta wak ku tin, m'a komprendé tin dos lei spesífiko pa loke ta trata child car seat. Kiko spesífikamente nan ta bisa? Sí, pasobra e esun ku ta bisa ku e mucha den un outo normal, 12 aña bai abou, mester ta sinta patras. I tambe ta bisa na unda ku, por ehèmpel, un pikòp, e mucha no por ta sinta adilanti. Dus e lei ta bisa apsolutamente bo mester buska un otro rekurso pa por transportá e mucha e ora. Ok, laat nos papia di parti di OM. A bisa ku te ku 12 aña mester usa un child seat. Pero kon esaki ta bai, por ehèmpel, si nos papia pa un mucha ku kisas ta 12 ku ta kòrtiku, òf un mucha di 12 ta haltu, òf kisas ku estatura, kisas e mayor ta pensa, no, e tin un estatura ku e por sinta dilanti. Kon boso ta mira esaki? Bon, e lei ta basta estrikto òf basta kla riba esei, no? E lei ta bisa 12 aña bai abou, bo mester sinta patras i kon fásil seguridat. Pero momento ku por ehèmpel e mucha tin statura, e ta bou di 2 aña, pero e tin statura di un mucha por ehèmpel di 5 di 6 aña, sendo ke men ku bo lo por laga e mucha pa sinti dilanti tòg. I visa versa, si e mucha tin edat di 5 di 6 aña, pero e no tin e statura di un mucha di 5 di 6 aña, pero hopi mas abou, eigenlijk common sense bisa bo, si bo hinka e mucha sinta dilanti, ku e fai seguridat normal, e no ta bai tin mesun funshon ku lo mester tin normalmente. Dus e ta kore un peliger tòg e ora. Lo ta mas prudente pa laga e sinta patras e ora pasobra e no tin e statura. Ke men e manera ei e lei ta basta kla, pero mi ta kere e ta importante pa e mayor tambe ta hopi konsiente ku loke ta trata e seguridat di e mucha, di su mesun yu. Awor kiko ta e but? Kiko ta e penalti pa ku esaki? Bon, nos ta na Ministerio Públiko eigenlijk nos tin loke nos ta yama e transaksie. E momento ku bo wòrdu pará dor den kòntròl di polis, bo ta haña un transaksie aangeboden, ku nan ta wòrdu ofresí un transakshon eigenlijk ku ta 250 florin. Si bo no paga esei, bo tin un tempu, un fecha eigenlijk riba e oproepingsproces-verbaal. Bo tin un fecha kaba kual bo tin ku pag'é, si no bo tin bai korte. E fecha ta kaba pone riba e proces-verbaal tambe. I tur e tempu ei bo tin chèns pa pag'é, ta ongeveer 2 luna di tempu. I si bo no pag'é, bo ta bai korte i na korte nos bai pidi un verhoging, un eksigensia na hues pa subi e boete na un suma di 350. Dus ongeveer un 100 florin extra ta bin riba e boete originalmente eigenlijk, si bo no pag'é. O e boete aki, e lei aki ta para pa kuantu tempu kaba? E lei tin basta aña, ma bai check resientemente, ongeveer sigur mínimo 10 aña kaba den lei, pa ta mas spesífiko, den Landsbesluit verkeersregels, e den ta reglá. Pues no ta algu nobo ku a bin dilanti último 2, 3 aña, ta algu ku tin hopi aña kaba den lei reglá na Aruba, pero ku bo ta wak eigenlijk ku lamentablemente e no ta wòrdu apliká dor di tur hende. No ta tur mayor ta hasié. Hopi biaha riba kaya ainda bo ta wak, ora mi bai mainta bai trabou, bo ta wak diferente outonan ku mucha pará dilanti, mayor ta tene nan dilanti òf pará patras. Dus esei ta algu ku bo ta bisa, e norma ei no ta inkulká sufisientemente ainda den nos komunidat. Ta mira den transkurso di añanan ku kada bes kisas e boetenan ta mas pa ku esaki? Si mi wak e último tempunan aki, último añanan anto, e ta den e top 10 nan den e boetenan ku ta wòrdu duna. Dus nos a traha un lista algun un aña pasá, 2 aña pasá na Ministerio Públiko di e top 10 infrakshonnan, misdrijfnan ku ta wòrdu komití den tráfiko i e ta kai den e top 10 nan siguramente, si. Liliana, kon boso di parti KPA, kon boso ta konsientisá òf kontrolá esaki? Si, wak. E kontrol ta tur dia, no? Kòrda ku no ta bai ta pasobra, ban pone por ehèmpel, nos ta saka un par di anunsio riba nos página sosial ku ta bai tin kontrol òf tene kuenta ku pa bo yuda den un car seat, ta komienso di aña eskolar nobo, no ke men e momento so ta kontrolá. Nos ta asina ku un polis ripará ku e mucha no ta apropiadamente sintá patras di un stul òf e ta pará, e ta para e outo, e ta aserká e shofèr i e shofèr por haña multa. E no ta mará na un temporada. Pero un kos ku nos ta hasi hopi si, nos ta purba konsientisá no solamente riba social media so, pero nos ta bai skolnan tambe. Dus nos ta duna charla na unda ku nos ta papia ku e chikitonan pa nan sa kiko por pasa si nan no ta sinta apropiadamente den nan car seat. Dus hopi bia nan tampoko no sa, nan no sa pakiko nan ta sinta. Anto bo ta purba splika nan na nan nivel e ora ku nan por dal nan kabes den un aksidente, nan no paga tino, nan por bai ay nan ku nan ta dal nan kabes, nan ta bai hospital, kosnan ku por pasa. Pasobra hopi bia bo ta wak e mucha durante un aksidente, no ta haya e sla so, pero e ta keda ku e trauma tambe. Bo ta wak nan ta haya un susto, pasobra nan no sa kiko a pasa. Dus nos ta purba konsientisá nan tambe, pasobra anan tambe ta bai hiba e mensahe na kas. Pasobra hopi bia nan mucha ta sinsero i nan ta bisa, pero mi mayornan òf mi mama òf mi tata ta bisa no mester bisti safety belt, mi no mester sinta den un stul. Anto bo ta purba splika nan e ora na e nivel, dus pa nan por komprondé i nan ta hiba e mensahe kas tambe. Dus di nos parti nos ta hasi hopi di e parti konsientisashon, no riba social media ku videonan chikitu, pero nos ta bai skolnan tambe i asina duna charla na e muchanan tambe. Asina mes. I tambe huntu ku nos den studio, manera mi a menshoná un ratu pasá, nos tin un dòkter ku ta pediatra, kende ta Luisa Rafael Cruz. Bon biní, bon nochi. Bon nochi, kon bai? Dòkter, kontra nos un tiki mas tambe, un tiki di e parti di konsientisashon. Mi ta mira ku nos tin aki den e studio e child car seat, pa asina nos tin un tiki bista, mihor bista di kiko esaki ta. Konta nos un tiki mas. Danki na Monique, nos tin bèrdat un ehèmpel. Mi tin ku agregá bèrdat ku eigenlijk loke Liliana i meneer Van de Biezen ta bisando. Esei ta overduidelijk, nos no ta konsiente sufisiente ku e kargo di mas presioso ku nos tini, nos no ta ègt wak bon tur ora p'ele. E car seat no ta diseñá solamente pa mara e muchanan, pero nan mester wòrdu mará den sierto manera. Pa di promé, ora ku un baby nase, un baby ta nase di tal forma ku semper proporcionalmente su kabes ta mas grandi ku su kurpa. I behalve esei nan ta nase slapjes. Dus tur baby ta slap. Dus si bo tin un auto ku ta koriendo na un velosidat, tur hende ta koriendo na e velosidat, e para, e mucha aki si e no ta mará e ta un proyektil e ta. E ta bula i promé kos ku ta bula ta e kabes. Obviamente e ta bula, e ta dal kontra kiko ta i bo ta haya leshonnan, dañonan serebral e ora. Dus e e restrain, manera nan ta yam'é, e amaro ku nos tini den e car seat ta e mester ta na manera adekuado pa e edat. Pa di promé, ora ku e babynan ta hopi chikito komo nan ta slap, bo tin ku bira na bo tin ku wak pa e car seat ta parobes. Pakiko? Pasobra ora ku un outo dal, tuko ta dal bai patras, anto e ora e baby su kabes ku ta grandi no ta bin padilanti i e no ta knak. E ora e ta hopi mas fásil pasobra ku si e dal mes e ora e ta safe. Mi no ta bisa ku e ta safe kompletamente si si e ta un velosidat halto, pero at least bo tin hopi un insidensia mas halto di sobrevivensia, por ehèmpel. Otro kos ta e harnas ku e tin bistí, e strèpnan mester pasa riba su skouder, nan mester, tur hende ke pone sèrbète ku ko bunita, E harnas mester pasa riba e schouder y e mester klep riba e pecho na altura di e kokodek. Pakiko? Si bo pone mas abou, e faha ta bula, e ta bula bai afó. Si bo ponele muchu halto, e ta pega kontra di su strot y e por chokele. Entonces esakinan ta konan chiki chikito ku bo mester sa y semper pa robes y nan ta rekomendá pa bo tin bo baby pa robes te ku 2 aña, te ku 4 aña. Awor aki e advies a bira di American Association of Pediatrics i di Nederlandse Vereniging di Kindergeneeskunde. Dus te ku 4 aña bo yu mester wak patras. Awor un hende puntra mi, pero si mi yu ta yora hopi? Si bo yu ta yora hopi, e ta kustuma. E lo yora, e lo yora un siman, pero despues e lo kustuma. Manera ku e outo kumsa kore, bo ta pone muzik, bo ta pone e baby shark i nan ta kustuma. Dus, semper bo mester sa tambe relativamente ta kiko ta kiko. Ora ku nasi 4 aña pa 7 aña, bo ta bira e car seats, bo ta haya booster seats despues 5 aña, pero ku eigenlijk nan ta hopi halto pa e ora e strap pasa dwars door di nan pecho i no riba nan barika, pasobra den nan barika nan tin órganonan ku ta lòs, ku si e strap pasa riba nan barika, nan por kibra nan higra, nan por kibra nan bòfi, i si e pasa muchu halto, e por daña su nan strottenhoofd òf nan luchtpijp. Entonces einan ta e kosnan chiki chikito. Awor nan ta bisa mi tambe, ku ora bon, 12 aña. E indikashon pa 12 aña tin un motibu. 12 aña bo ta yega na un taya di 145 òf 140 sèntimeter. Pa bo sinta bon den un stul padilanti ku un faha di seguridat padilanti, bo mester ta e taya di 140 sèntimeter halto pa e ora e no daña niun órgano na e momento ku algo mester pasa. Dus, bèrdat loke meneer Van de Biezer ta bisa ta bèrdat. Si bo tin un yu di 12 aña, pero ku e ta hopi chikito i ku e bo ta wak ku e faha ta yega asina, e ta bai patras bèk. Òf bo tin ku buska un booster seat p'ele, pero ami lo adviseer mesora pone sinta patras bèk. Lastimamente no ta tur mucha 12 aña ta mes grandi. Sí. Awor, laga nos bisa, pasobra nos por bisa konsekuensianan ku por tin di inmediato, pero laga nos bisa ta tin un aksident, e mucha no ta tin un safety belt, e por tin un konsekuensia a largo plaso tambe despues? Klaro ku sí. No lubidá no, bo serebro ta forma e promé shete añanan di bo bida. Si bo tin un kup kontra kup, loke nos ta yama, dus bo tin un gòlpi na e momento, un trauma pasobra ku bo bo faha no ta ta adekuadamente poní, e tabata un aksidente grave i bo a bula manera un proyektil den e outo i bo tabatin hersenbloeding. Serebro ta un di e poko órganonan ku no ta regenerá. Nan ta noble, muchanan ta noble pasobra nan tin hopi mas sèlen ku ta purba di hasi trabou, pero nan ta keda ku problemanan pa di promé e trauma ku bo mes ta bisa, obviamente e trauma ku ku nan a pasa den e ongeval, e di dos kos ta nan por haya daño serebral. Pero nan por tin otro kosnan tambe, pasobra ora nan bai komo proyektil, nan kurpa ta dal tur kaminda, nan ta kibra weso masha fásil mes, nan ta haya órganonan vital ku ta e órganonan ku ta den barika ku no tin protekshon, ku por ku por sangra severamente, bo bòfi por sangra ter rementá, bo higra por laserá i habri i sangra i niun hende no por pasa un stech den bo higra. Of bo tripa tambe por por habri of sangra. Dokter a mira e tipo di kasonan aki hopi? Oh ya. Bo e mi tin un par di experiencia hopi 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 malo. Uno tawata uno ku den un accident di auto ku tatin cuatro mucha sinta ku unda ku un mayor a fayesé, un mucha a fayesé, si no ta dos, i dos ta ta na intensive care i te awe ora bo kontrol'é bo ta pensa, mi yu ainda bo tin molèster di sierto konan, problemanan di komportashon, di aprendisahe, muchanan ku no ta papia òf ku a keda handicap den ròlstul òf pa semper keda ku problemanan di di tripa òf tur eseinan. Dus si. Sigur sigur hopi lamentabel. Nos tin tambe ku nos tambe den studio Felis anochi Monique Labat di Wit Gele Kruis. Tambe nos kier a puntra boso tokante e kampañanan. Nos sa ku Wit Gele Kruis ta hopi aktivo pa ku esaki. Kon Wit Gele Kruis ta envolví ku e kampañanan? Pa promé, di parti di Wit Gele Kruis durante konsultatiebureau semper Ta un di e itemnan ku nos ta trata ku tur mayornan ta e seguridat i un di nan ta e parti di uso di car seat. Dus semper nos ta puntra si tin car seat òf ku ta bai buska unu, nos ta duna esplikashon, semper nos ta duna e, nos ta yama e GVO, dus semper nos ta antisipá, nos ta duna voorlichting. Pero tambe mas tantu durante consultatiebureau cu eigenlijk nos ta controla si nan tin un car seat y splica tambe pakico ta e importancia di un car seat. E un proyecto cu a inicia na 2002 hunto cu Kiwanis of Palm Beach ta un proyecto di car seat unda cu nan ta doner car seat na Wit Gele Kruis y anos ta supply na e famianan cu ta den necesidad. Pero no ta solamente bo ta entrega un car seat, pero tambe nos ta duna full e informacion cu tin rond di dje. Pasobra nos tin cu stimula nan pa keda us'e. Pasobra bo ta haña famianan, nan ta pone bunita den auto, pero ora bo ta wak, e mucha no ta sinta den car seat. Bo ta bay bisa, ok, dicon, ki ta e motibo cu e mucha no ta den car seat? Anto hopi biaha bo ta haña mayornan ta bisa si, pero e ta rebeldiá, e no kier, e ta yora, anto e ora ei nan no ta tuma e e e e parti unda ku pa bo splika e e mayornan òf splika sòri e mucha ku ariba nan manera ku e importansia pa sinta den un car seat. Entonces manera ku e mucha kuminsá rebeldiá mayornan no ta ya hasi nan parti pa tòg stimulá e mucha manera Dokter ta bisa, bo sa, pone un muziek, laga nan yora un siman, pero duna nan tòg esaki pasobra e nan tin derecho ariba e e seguridat. Anto esei tur ta e parti ku nos ta hasi na Wit Gele Kruis. Sigur ku si. Awor, kon un persona por bini na remarke pa haña ora un un car seat? Ok, toevallig awoki nos a haña donatie di Kiwanis ultimo, dus e nami tin bai kuminsá atrobe, dus nan por tuma kontakto libremente ku mi persona, lokual ku mi ta hasi ta ku mi ta eigenlijk pa promé mi ta reach tur e konsultatiebureaunan unda ku mayornan ta bishitá, anto mi ta chèk ku mi koleganan ok ken nan ta mira ku tin nesesidat, ku ya no tin manera pa yega na un car seat, I ora nan ta bin na remarke, anto mi ta hasi un screening si pa wak si en berdad ta asina, pasobra ta e mayornan ta bisa por ta nan por, anto nan ta laga nos bisa bisa ku nan no por kumprele terwel ku nan por. Dus nos ke ègt hendenan ku ku mester di un car seat, ki no por, no tin e moda, nan por kontakt mi na 594 99 31 ku ta e werktelefon òf nan por aserká nan konsultatiebureau ku nan ta bai di Wit Gele Kruis, nan ta geef esei an, anto mi ta haña outomátis di mi koleganan. Tremendo. I kiko ta e ròl di kada un di bosonan na Wit Gele Kruis den e proseso aki? Ok, pa promé ya durante manera ku e baby nase, ku nan ta bin konsultatiebureau ya kaba nos ta kuminsá kaba ku e parti di siguridat. Dus tur biaha ku nan bishita Wit Gele Kruis, Ok, ba tin un car seat, prome cu un baby un carrier, despues ta bay over na un car seat, pero tambe nos ta duna e informacion, importancia pa uso di esaki, dus preventief, y tambe nos ta controla stel cu nan no por pone e, of nan no sa con pa pone e car seat, nos ta duna e demostracion aki tambe. Ta mira e exito tras e campaña aki? Si, sigur cu si, pasobra nos a yuda hopi famia, danki na Kiwanis of Palm Beach cu ta supply nos e donatie, anto nos a yuda hopi famia den necesidad pa cu car seat. Y pa cuanto aña caba Wit Gele Kruis den e campaña aki? Desde 2002 nos ta bezig cu e tur aña, cu Kiwanis tambe ta duna nos donatie, e famianan ta bin, of ta bin na remarke pa un car seat. Laga nos pasa di biaha un bes mas KPA y OM. Liliana, conta nos, segun ta mira cu e aña ta pasa, ta mira cu esaki ta bayendo dilanti, ta bayendo atras, ta haya mas boet pa loke ta trata child car seat? Well, di parti KPA nos ta haci nos banda e pa e control nan nos ta tin bia manera nos bisa ora di comienzo di aña nos ta enfatisa un tiki mas y tambe papia vooral e polis nan ta ora nan topa y avisa e ta bisa nan e pakiko importancia ta di e child seat. Pasobra ora bon, ora di un accidente e un prome na sitio ta polis. Y mayoria parti cu bo wak, lamentablemente, e mucha nunca no ta den un car seat. Si e ta para, of hopi bia e car seat ta poni, e ta poni den dje, pero mande Monique e no ta bon instala. Pasobra no ta, e ta hopi facil. Mi ta pone e car seat, a polis ta pasa wak e mucha sinta den djele. Pero nan no ta corda cu e mester ta bon instala. Agora bon, mane nos ta ora nos bay ta school, nos ta bista mucha nan kiko, un cos simpel. Con e safety belt mester zona, anto nan por ta siña e mester zona click. Cu mi ora siña, ora e ta bon. Di con e ta bon? Pa mi seguridad. Dus bo ta purba hinkele di un manera un tiki spelende wijze, pero at least bo ta capta nan atencion. Pero loke nos mester capta ta e mayornan. Pasobra bon, ora e accidente pasa, ora nan ta yora, ora ta laat caba. Agora bon, e responsabilidad ta di bo. E mucha no, e mucha no sa miho. Abo como mayor, bo ta purba concientisa. O pipiano bisa, ei, tur hende ta social media. Ah, polis no tin otro cos di controla. Pero bo ta papia di bo seguridad. Mane doctor ta papia, mane OM ta papia, bo ta bisa, wakiko e mucha ta keda den dje, no so mucha nan ta yora, den trauma. Tin di nan no ta keda bon nunca mas. Anto te sete parti cu nos ta purba enfatisa di e mayornan. Nos ta yega school, nos ta papia, mane nos bisa, nos ta papia cu mucha nan, nos ta di nos banda, dus control nan ta sigui, nos tin, no ta e parti di motor so bo ta wak, pero gewoon straatdienst tambe ken cu observa cu e mucha no ta den un car seat of e no ta den un booster of ta para meme, e chauffeur ta wordo atendi. Pasobra no tin bia ta mayor, pero tin bia ta e vervoer tambe, no? Bia muhernan cu ta busca mucho na school, pues e mayor no por, nan ta hinca e confianza den e chauffeur cu ta bay busca nan yiunan na school. Dus nos ta purba di keda ripiti mas cu nos por, pasobra cu na final nos ta papia di e mucha, di e su seguridad. Sigur cu si, manera Patrick a menciona un rato pasa, ta keda toch como mayor, cu nos por tin un team completo, pero como mayor responsabilidad, e logica tin di pensa con pa hinca esaki den otro. Si OM kier elabora algo mas? Si, corecto. Y manera cu Liliana trece dilanti, no? E chauffeur ta sumamente responsabel pa ley tambe, no? No ta e mucha ta bay haya boet of si otro hende grandi sinta den auto ta bay haya boet, no. Esun cu ta na stuur, e ta responsabel cu ta responsabel pa esun cu ta den auto cu den sinta. Pues tur e mucha cu sinta den auto, si no tin faha di seguridad, ta su tarea, ta su deber pa indica esey y pa laga nan bisti e faha di seguridad tambe. Y mi ta kere algo cu ta porta no ta pone hopi énfasis riba dje tambe, un beetje onderbelicht por ta pa bisa, ta cu e momento cu bo no ta usa faha di seguridad anto un accidente tuma lugar, bo ta pone un cierto druk riba, por ehempel, eerste hulp sin cu ta necesario. Si bo haya sla, anto un cierto capaciteit tin na hospital tambe, no? Si tur hende usa faha di seguridad, anto un accidente tuma lugar, bo ta baha e chance pa bo haya sla of haya herida, etcetera, cosnan grave cu por pasa y laga esey pa esnan cu echt mester di ayuda nan pa bay eerste hulp. Dus e ta algo cu mi ta kere hopi hende no ta sinta pensa tambe kico significa, no ta solamente bo ta hacié pa ah no, pa mi no haya boet, no, bo tin cu hacié pa bo mesun yiu, pa bo ta bo responsabilidad pa haciele, pero tambe un di dos ta cu na momento di un accidente tuma lugar. Bo por a voorkom ku e mucha haya hopi letsel anto ku tin bai eerste hulp onnodig. Mes danki Patrick. Y televidente aki rato nos ta bek cu mas di Forum Aruba. Nos kier a corda nos televidentenan cu e linea di WhatsApp ta habri. Si tin algun pregunta pa nos panelistanan nos por haci esaki. Bo por manda esaki na 597 23 23. Bo ta manda bo pregunta y nos lo contesta aki nan mes live for di Tere Aruba. Keda eynan mes, nos ta bek mesora. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi moshi data mes. Mas data cu Seitar, chill chill vacila bandi pun TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, moshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wiki data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi moshi data na Seitar. Aruba Dag ta bek! Djadumingo awor 21 di april 2024, transmision lo inicia for di seis or di mainta directamente for di Broodfabriek na Hulanda. Sintonisa bo canal nacional Tele Aruba. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bis pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. Y televidente, danki pa keda cu nos. Esaki ta e programa Forum Aruba, dedica na seguridad den trafico. E tema pa awenochi ta Child Car Seat, stoel di auto pa mucha. Nos kier recorda bo si televidente cu e number di WhatsApp pa manda pregunta cerca nos ta na 597 23 23 597 2323. Y nos ta yama bon bini tambe den studio manera nos a bisa un rato pasa nos lo tin Onacito Chito Thiel cu ta presidente di Kiwanis cu a join e panelistanan tambe pa awenochi. Djis aki nos ta bay entrevist'e tambe pa haciele mas pregunta tocante di e tema aki. Pero nos ta sigui rato cu KPA, cu Liliana kende ta bay conta nos un tiki tocante un incidente cu a pasa recientemente na Cerro Pita. Por conta nos con esaki a bay? Sí, ta asina cu ta tin un accidente basta fuerte na unda cu e prome informe tawata ta cu ta tin un mucha envolvi den dje. Tawata papia na prome instante di un mucha di tres aña. Despues mi por a comprende di coleganan cu ta ta trata di un mucha di seis aña. Por di nos parti nos por bisa ku e no tabata tin e no tabata sintá den un car seat, dus e no tabatin un safety belt bistí i el a haya basta daño na su kurpa. Dus e nan ta un di e konan mas resien ku nos a mak mee, ya pa kasualidat ku nos ta bai tin e siman aki papiando di e car seat, dus nos kier ègt pone énfasis. Esei ta un dje tantonan ku kuerpo polisial ta wak. So mayoria parti poko tin muchanan ku ta ègt durante un aksidente ègt tin un safety belt. Dus nos ta ègt sugerí na mayornan pa shofèrnan pone tino, maske na manera e otro koleganan ta bisa maske e muchanan ta yora, nan no ta gusta, òf bo hopi di nan bo ta bisa si pero mi ta bai nèt einan mes na e skina. No, e doesn't matter. Tuma bo tempu, pone e mucha el a sapatia mes, pone e ta pa su seguridat. Despues e lo gradisí bo. So bo mes ta bai keda mas trankil tambe. So hopi bia mayor ta hospitalisá, mucha ta keda hospitalisá. Ora mayor ta keda, mucha mester sali, ken ta bai wak p'el? Mi tin hopi konan, tin bia nos ta wak e aksidente kinan, nos no ta wak kiko ta pasa tras di kortina, kiko tur ta bai ta e konsekuensianan. Komo mi por a komprendé e no tabatin e child car seat? Dus e no tabatin safety belt bisti, mirando ku ta un mucha di seis aña, Eigenlijk e mester ta te riba un booster. Si ta si e tin e statura ke kone of si e por a sinta den e car seat kòrda bon e car seat hopi bia bo ta wak e ta bira grandi tin di nan bo ta e ta wòrdu ahusta bo ta haya mucha di seis shete aña ainda por sinta den un tipo si e ta bira mane ful un stul pero tin bia bo ta bisa mayornan no tin esei nan ta buska un booster ke men e hecho tabata ta ke mucha no ta patras sinta pero e no tabata tin su safety belt of e no tabata poni ariba un booster sinta e momento einan. Dokter tambe a mira e kaso aki un poko di serka. Ki por a konta nos esaki? Pa di prome mi no ta bai konta nada over di e pashènt pasobra ku esei esei ta sekreto médiko obviamente. Un kos mi por bisa ta ku manera e kaso aki nos ta tin vários otro di kual Mi tin, mi tabatin, por ehèmpel, pero esei ta nobo nobo ku mi a yega, yòn yòn, un mucha pará padilanti den den stul ku un aksidente frontal unda e mama a fayesé i e mucha dal kontra e dashboard i tambe a fayesé. Esei ta mas ku binti aña pasá, mi ta un tiki yòn. Mi ta kòrda tres luna despues atrobe un mes un kaso similar, anto laga mi bisa bo un kaso similar na un lugá kasi ku bo no ta spera ku ta ta na bo sa e rotonde ban di Lloyd G. Smith Boulevard ei? Wèl esei ta un T-kruising promé e tempu ei. Anto e outo un outo sa e outo a sali dilanti di di e señora. E señora dal frontal, e mucha dal contra e dashboard, para tambe padilanti. Anto mi ta corda tata hopi cortico tras di otro, tres luna tras di otro. E mucha dal contra di dashboard, el a fractura tur su cara, el a sangra y el a stek den su sangre y el a fayece. Mi ta corda despues di esey, dos luna despues ta tin un baby sinta den brasa di un wela. Ku su mama ta koriendo na dalnan frontal, e mama a bai intensive care, hopi malo, e wela a fayesé i e baby nan mester a pikié bou di e bou di e e motor bijna i e baby ei nos mester a transportá e tempu ei pa Miami Children's Hospital. Anto te awe mi konosé e mucha ei, so mi ta kòrda bon bon e kaso i te awe e mucha ta kòrda mi, e mucha keda ku leshon permanente, dus ku brain damage. Anto pakiko mi ta konta e storianan aki, pasobra e tempu ei nobo nobo mi a yega, anto mi no por a kere ku tanto hende ta kore rònt sin ku nan ta mara nan yunan den outo òf ku nan ta pone nan yunan padilanti, para den outo. Leuk no? Pasobra ta e nan mes nan ta bai. Nos no ta papia muchu leu, poko tempu nei tabatin un otro kaso unda ku tabatin kuatro mucha den outo unda ku un a fayesé, mucha di dos aña a fayesé, Un di tres aña a haya un un damage cerebral basta bon y unda cu un mama a fayece tambe. Esakinan ta casonan, tur e casonan kita e casonan severonan cu bo ta wak tur ora. Ora cu bo tin un accident di auto, anto cu nan ta bisa si tin un mucha envolvi den e accident di auto, bo ta tene bo curason, pasobra mayoria di biaha nan no. tin nan no tin nan no ta hinká den e car seat òf si nan ta hinká den e car seat mes nan no ta mará òf si no nan ta mucha di seis aña ku nan no tin booster seat nan no ta ni mara nan den faha dus kada biaha ku KPA antisipá ei ta bai ta bin un hets nos ta yama e hoog energetisch trauma dus esei ke men e ta un trauma energetico di ku velosidat halto i tin un mucha bou di seis aña ya no sa kuantu or tin e mucha ta bai intensive care i no ta un biaha nos a manda nan Colombia e ta asina zorgelijk ora bo wak esei e ta asina preokupante pa bo wak ku e hendenan no ta restrain nan yunan anto e kantidat di kasonan ku eigentlik ta innesesario bèrdat ku nos tin ku traha den nos warda e ora ei si nan ta ta mará lo ta ta oke i bo ta wak e aksidentnan tambe unda ku e aksident manera na Merka bo ta haya trainingnan speshal komo pediatra kon bo ta kontrolá un car seat pero tambe kon ora di un car ora ku tin un aksident di car seat ku ku mucha ta den car seat kon e outo por ta total loss i e car seat ta bon bon poni ke mucha den dje sinta. Dus esei bo sa ku e e lesionnan ta hopi menos si bo ta protehá. Pero mind you mi un djis bo ta bai haya mas splikashon ku e car seat so ku e mará so no ta sufisiente, e mester ta bon mará, e mester ta bon fahá den e outo i e mucha mester tin e restraintnan pa protehá tur e órganonan vital ku e tin. Sigur sigur, detayenan importante ku djis aki nos ta bai yega na nan pa asina nos tin un tiki mas uitgebreid pa loke ta trata e car seat i kiko tur mester hasi pa e por ta bon sigurá. I mi nos a menshoná nos tin Onasito Chito Thiel, kende ta presidente di Kiwanis. Un felis anochi, bon bini. Bon nochi, danki pa ta nos den bo programa. Señor Chito por konta nos un tiki tokante e boso kampaña ku boso tin aktualmente? E kampaña di Child Seat ta al a kuminsá mas o menos bintitres aña pasá dor di un aksident ku a tuma lugá, anto e mucha a fayesé. Anto ora nan a bin ku un kampaña di konsientashon kon nos ta bai hasi. Ora Kiwanis a brainstorm i nos a bisa nos ta bin ku un kampaña, promé nos a kumsa ku sticker aksi, nos ta parti flyers, nos ta pega banners na Rotonda na Amerika, anto despues nos a kumsa ku e kampaña di Child Seat. Anto e kampaña di Child Seat a kumsa krese poko poko ku nos ta doner na promé instante mas o menos 25 Child Seat pa aña, depende fondonan ku nos generá. I te ku el a subi un biaha te na sinkuenta. Tambe nos a traha ku dos car dealer den pasado, pasobra e gastunan di biaha poko enorme ku nos mester yuda cover nan. Anto nos a traha ku Eroski en Sons i ku Garage Centrale ku a yuda nos ku e kampaña di Chelsea. E kampaña di Chelsea ta sigui te ora Covid a bin, el a slow un tiki, bo mes a dor esei, pero awor nos a lant'é bek. E aña aki mes despues ku nos a tin nos fundraising na februari, Nos hasi donashon kaba na Wetelo Kruis pa kuminsá ku e kampaña ku selekshon di e famianan. Mi ta mira ku e ta bin vários aña di atras kaba bin. Kon ta mira e konsientisashon ku tin, e impakto ku e kampaña tin? Wèl, nos tin un sticker aksi antes, si bo wak un sticker pegá riba e child seat, anto e sticker nos ta ta para no tòndenan peg'é. Anto tin hende ta kere un kampaña tin pa gana algu, pero e ta ta gewoon pa konsientisá e pueblo pa usa e child seat. Anto tambe e flyersnan y nos ta ta bay antes riba djabièrnè na e skolnan básiko òf e ban bisa e daycarenan parti flyers pa konsientisa e mayornan pa kòrda usa un child seat. Y pa Wete Gele Kruis kon ta mira kon e prosedura ta bay? E mayornan tin ku paga pa algo ora nan kier bin dilanti pa un child car seat? No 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 wak Wit Gele Kruis eigenlijk nos tin tur e mayornan di ful Aruba. Dus nan ta bin consultatiebureau, dus consultatiebureau tin un bista ariba e situacion di cada mayor y ora cu nan ta wak e mayornan por acerca e bario cu nan ta bishita, duna nan nomber cu ya si nan por bini remarco pa un car seat y nan ta acerca mi of ami ta manda un mail na tur e bureausnan pa nan por wak den nan bestand cua mayornan cu no tin car seat por bini un remarke mirando cu nan situacion no por duna pa nan cumpra uno y asina nan ta bini un remarke pa un car seat. Y con si un mayor ke haya un guia, ke haya un extra informacion, con nan por haci esaki? Wel, nan ta acerca e ora ey na e consultatie cu nan ta bay di bario of na mi persona na momento cu nos ta bay haci esaki, dus entrega e car seat. Pero awor aki ku nos a haña e fondo di Kiwanis, nos ta bai, mi ta manda kada consultatiebureau un mail pa nan por selektá mayornan, nan ta manda mi bèk, mi ta screen nan i asina nos ta bai hasi entrega di e car seat. Dus mi ta avisá Kiwanis i nan ta zòrg pa e car e car seatnan. Mi a comprende cu nos tin un pregunta di un televidente kende tin un pregunta pa KPA. E ta puntra con e control y handhaving ta riba nos turistanan cu ta maneha un V-wagen sin child car seat of taxistanan cu TX-wagen si tin un beleid of afspraak pa esakinan. No, esey no tin afspraak, ta eigenlijk si bo wak bon e ley ta bisa bo e no ta conta pa local so pero e ta nos ley e ta. Dus si un polis por constata cu di un V-car, pasobra hopi bia e V-car no ta wordo gehuur pa turista so, pa local tambe. Dus si bo ta wak cu e polis ta wak y e ta constata cu e mucha no ta den un car seat e por acerca nan y e por duna nan un multa tambe. Dus no ta descarta nada cu pasobra ta un V-car no ta bay actua of no. Dus ley ta conta pa un y tur. Nos tin un otro pregunta tambe. Mane mi ta wak nos a haña via WhatsApp, muchanan di 12 aña sinta patras tambe mester ta na un safety belt? Si, e mucha di 12 aña nos ta bisa y ta e car seat ta bon instala, dus e mester ora pasa bon cu e safety belt, anto e mucha mester ta cu e harnas, depende e edad, asina cu e ta bira grandi, dus e ta cuminsa crece den edad, den estatura tambe, anto ora ta pidi un booster, pero e booster mester ta instala y e car seat mester wordo pasa, e mester ta heklik. E men ley ta bisa bo, bou di 12 aña, si e ta un car seat, e ta un booster, pero e mucha mester ta un manera poni na un faha di seguridad. Awor nos tin un otro pregunta, nos wak e preguntanan ta keda drenta via nos WhatsApp line cu ta 597 2323. Nos tin un pregunta pa dokter, kinan ta puntra nos, e child seat cu ami tin no ta bin cu instruccion. Con ami por haña guia con pa instal'e? Na Merca tin un website cu yama Car Safety, carchildsafety.org. E website ey ta siña bo con pa duna, con pa instala e car seat pa cada marca cu tin. Si bo car seat tin un marca, bo ta bay riba djele, bo ta busca e marca, e ta duna bo un video instructie completamente con pa instal'e. Pero e ta, mayoria di car seat ta very dummy proof, no? Dus esey kiermen cu tur hende por instal'e basta bon. E ta bisa bo kinan, por ehempel, unlock ora cu bo mester klik kinan. Pas'e aki den. Dus e ta duna bo guia, 1, pas'e kinan, 2, pas'e kinan, klik asina. Si bo seat ta di padilanti, e tin un anker patras. Bo auto, bo no ta kere. Si bo auto ta patras, tur auto awor aki tin un anker patras, unda cu tin un hak, cu bo por hak bo car seat na djele. E ta siña bo con e harnas mester sinta e mucha y unda e harnas mester klik exactamente. Bo no por klik abou, bo no por klik ariba di mas. Bo tin cu klik precies na cocodek di e mucha pa e proteha e pecho y pa ora e mucha no bula manera un proyectil manera m'a bisa awor. Dus tur cos cu bo kier di e child seat, bo ta hay'e riba e website. Nos tin un otro pregunta. E ta bisa si ta ok of safe pa usa child car seat segunda mano. Honestamente, nan ta bisa cu no ta recomendabel pa usa car seat segunda mano. Pasobra cu hopi biaha tin desgaste di e foam y tin desgaste di tur e material. Si acaso e ta un car seat segunda mano cu ta den bon condicion, bo por us'e, pero mi no mag di recomenda esey. Pa eigenlijk mester un car seat nobo pa un mucha. Y otro cos ta, si ta tin un accidente di auto y e mucha tabata den un car seat y e mucha ta bon y e car seat ta mustra bon, bo tin cu reemplasa e car seat cu tabata den accidente, pasobra bo no sa kico por a kibra den e car seat. Entonces, semper, semper bo tin cu let op esey. So, kisas hopi bia un mayor tin un yiu. Anto el a huz'é pa vários tempu, kisas el a haña un di dos yu, e ta bolbe huz'é, e ora ta rekomendabel pa kumpra un nobo, mirando kisas e estado di e car seat? Nos ta rekomendá car seatnan nobo. Nos a pregunta den pasado si nos por hasi mas donashon di car seatnan, ban bisa ku ta usá kaba slide, ku no ta hopi usa. Kiwanis International ta pone regla ku pa nos garantisa e seguridat di e mucha, e car seat mester ta brand new. Tur mucha ku un car seat Kiwanis ta brand new. Nos no ta usa nada refurbished. Mi mira ku nos tin un pregunta mas. E televidente ta puntra, Mi yu sa kon pa los e faha di seguridat, of e strap, kon mi por stòp p'e di hasi esaki? No, e car seatnan ta basta masha tricky mi tin biaha pa traha ku nan. E muchanan ta hunga ku nan. Si e mucha por hasiele, e mucha ei no tin dos aña, e mucha mester ta diesocho aña pa riba. Pasobra ku pa bo klik e kos e kora bo no. Ta basta duro. Bo tini, pa di prome bo tin un klik ku ta esun di memei di su pia ku ta dòbel klik i ainda bo tin e harnas pa klik. Dus en realidat i si bo tene hopi strak poni manera ku mester, kora bo no, ora ku bo pone un car seat bo mester pone zodanig strak ku nan ta bisa bo bo no mag di pinch e car seat. Bo mag di hinka un dede bou di e car seat. Bo no me bo no mag di tin un kolos. E konan ki bo bo no por kita nan kasi nunka. Ke men si akaso ta e harnas ei e por kitele, ta pasobra e car seat ei no ta adekuado. No ta adekuá. E mester vervange, si. E mester vervange. So, en prinsipio ora un mucha no por los e car seat si e ta bon poni i ta di bon kondishon ke ta bai. Exactamente. Ok, laga mi mira si nos tin un otro pregunta mas. E televidentenan preguntanan ta keda drenta via nos liña di WhatsApp line ku ta 597 2323. Televidente ta puntra, Mi yu a kustumbrá di no usa child seat. Awor pa kuminsá us'é un ta un problema. Boso por tin algun tips kon pa konvensé un mucha? Kisas señora Monique Labat ke kontestá esaki? Si, e ta dependé tambe su edat pa pa promé, pasobra mi ta kere si e ta un mucha di un aña, esei ya bo no ta e no ta un mucha ku lo por bai bisa bo no e no kier us'é, dus mi ta suponé ku e ta un mucha un tiki grandi. Ante ora bo tin ku bai purba usa strategi ku e mucha pa por konvensele pa e keda sintá den e child seat. Dus ta depende e edat di mucha, no? Si, kisas na un edat ainda ku bo ta bisa kisas kuater, sinku, ku kisas nan por yora hopi. Kiko eigenlijk lo por rekomendá e ora un mayor pa hasi den situashon aki? Ta un mucha di kuater, sinku aña. ta de nan ta den e edat di e fase mágiko. Dus promé den e promé dos añanan e nan ta den e terrible twosnan ku bo sa por Dios bo no ta bai kombensé ke men bo mester kleke i lag'é yora i e lo kustumá. Ora ku nan bira mas grandi ku dos aña, tres aña, ainda bo por papia kuné, kuater, tres, kuater aña, sinku aña nan ta bira magis, nan ta nan ta kuminsá haya bo por bo por negoshá ku nan. Mi no ta bisa niun hende ku nan tin ku negoshá ku nan yu, pasobra ku nos no ta negoshá ku terorista, pero nan ta den e fase mágiko i nan ta den e fase ku nan ta nan ta hasi kosnan pa a paso nan kier komplasé un mama òf un tata, un ouder, i di dos kos ta nan ta hasiele tambe hopi biaha pa beloningssystemen, pa rekompensanan. Bo no ta bo no ta bai duna nan mangel ke koni, pero bo ta bisa nan si bo klik den e stul nos por bai na oma. Si bo no klik, bo tin ku keda, paso mi no por kore ku bo sin bo bo por papia ku nan. Awor si e e e e ta kòrda bon, e ta un interakshon difísil. Pasobra un mucha den edat e ta mas kabesura ku kabesura, pero bo por kombensé nan ku kosnan mágiko. Beloningssystemen, pero beloningnan bunita, manera si bo bai ku mi, nos ta bai na oma. Si bo bai ku mi nos ta bai wak kos bunita ban di laman, nos ta bai sinta un ratu. Ku men kosnan asina, kere mi e no ta sosede mane honeymoon style mane mi ta bisando, pasobra bo tin ku papia ora sin ora i bo tin ku papia dia sin ora. Pero ta yega un momento ku e ta un disiplina ku nan ta siña. I muchanan ta siña hopi mas lihé ku mayor. Pasobra si bo bisa mayor mara bo seatbelt, e ta hopi mas difísil, pasobra e ta lubidá atrobe ku un mucha ta bisa mami seatbelt, e ta e meta kòrta bo. E siguiente nos tin un pa KPA kende ta puntra nos, Mi konosé mayornan ku ta gewoon laga nan yu para memei den outo patras òf sintá den skochi. Kon peligroso esaki ta? E ta hopi peligroso pasobra nos ta papia di aksidentenan kaba, dòkter mes a papia di basta, el a bin ku kasonan bieu kaba tambe dilanti ku a impaktá. I mi ta bisa na final, abo ta responsabel pa e mucha. Ke e mucha no kier òf no, ta manda dòkter a kai bisa bo ta negoshá kuné i kere mi ku e mucha ta bai, bo ta kombensé i e ta bai logra. Ke mi no ta kende ku mi yu no kier, e ta pa su seguridat. E ta yora un par di rato, un par di dia, pero nos ta aktua. I loke ta e konsekuensia ta ku e mayornan ta bisa no, mi yu no kier, polis ta wak bo, bo ta haña un multa. E ta zona hopi, por ta nan ta bisa ya nos tin nada di hasi, pero asina e ta. Pasobra no, pa nos prioridat ta e mucha su seguridat. Pasobra hopi biaha ora nos yega ma nos a bisa kaba, impakto ku nos ta wak, Kòrda bon, nos tambe ta di karni i weso, nos tambe ta sinti, nos tambe tin yunan, nos tambe tin rumannan chikitu ku mi ora bo yega na un aksidente bo wak e mucha tur traumá òf ku slanan asina duru, e no ta fásil tampoko. Anto nos mester bai konvensé i trankilisá e mucha sin bis'el eigentlik ta pa e responsabilidat di esun ku tabata na stür, di e shofèr. I nos di Wit Gele Kruis ya kaba vanaf di baby ku nan kuminsá bin konsultatiebureau nos ta eduká e mayornan kaba riba e parti aki. Pero ku e mayornan ta bai implement'é, aplik'é, esei ta tin biaha nos ta wak ku no ta asina ei. I pasando bek un ratu pa Dòkter Luis Rafael, kiko, kua ta e fayonan mas komun ku nos por mira ku mayornan ta hasi na momento di instalá e child car seat? Tin diferente kos ku eigenlijk, e promé kos ku nan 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 ta sigui e guia di uno, dos, nos ta pas'é, nos ta klek'é nèchi nèchi. Anto despues kiko nan ta hasi? Nan ta hinka un sèrbètè den dje. E car seat ta traha di tal forma ku e mucha por instalá su mes perfektamente den dje sin niun sèrbètè rònt di dje. Dus tur loke bo ta haya den e car seat ta pa bo utilisa n'e momento ei ku e baby sin ku bo ta pone un serbete of algo asina. Dus paso esei ta los tur e banchinan, esei ta los tur e harnas ku eigenlijk mester tene stevig den djele. Manera mi a bisa boso un dede bou di e e e e banchi. Awor tin algun medidanan adishonal di seguridat of Aksesorionan ku mayornan mester konsiderá na ora di usa un child car seat? Tur kos ta bin ku e car seat. Si akaso bo bo haya un car seat for newborns, e ta bisa tambe bo ta bir'é pa robes, e ta ku lomba pa e pa pa e e Pa padilanti anto. E ta bin ku su rand, tur kos ku ta bin ku e newborn car seat ta bini ekipá pa yuda e baby kaba. No, e no, nan no mester kumpra niun asesorio, no mester lora niun serbètè rònt di dje. Tur kos ta den e car seat. Awor si bo ta bisa no, ami ke tap'el, realisá bo mes, bo tin ku harnas e mucha promé, anto despues tap e baby. Pasobra si bo tap e baby anto harnas e, Balòs e harnas pa e ora bo hinka un deken den djele, a konsekuensia e baby por fly out. Mi persona mes sa mira ku tin biaha nan sa pone pa babynan resien nasí kisas un tipo di kusinchi rònt di nan kabes. E ta bin den e car seat. E ta bin den e car seat? Sí, sí. I esei ta e mihó ku tini. Dus pasobra ku tin hende ku ta kumpr'é speshal ku tur e kos ei, E e car seat, e mihó car seat ku ta bin pa newborn ta bin ku e rònchi kaba. Na e momento ku e baby bira un tiki mas grandi, ya bo ta weta e kabes ta bira un tiki mas grandi, e ta sali for dje, ya bo por kit'é kaba. Oke, nos tin un pregunta mas. Nan ta puntra nos via nos WhatsApp line, Mayornan ku tin kuatro yu, e si entra patras no ta yega. Ki pa hasi? Mi sa ken kier kontestá e pregunta aki. Cambia auto paso mayoria mi kisa ta tres child seat bo por pega patras di un auto paso cada ta tres hende por sinti ta tres faca di seguridad tin cuatro yu cambia auto mi ta kere bai no mi minivan. E tin ku pasa por minivan e ora. Well, televidente, esei tabata e parti di dos pa loke ta trata e child car seat. Nos ta pasa pa un korto komersial i ora nos bolbe, nos e preguntanan ku nos a haña mas ainda di televidentenan via nos WhatsApp, kual ta 597 2323, pa nos panelistanan. Aki rato nos ta bek ku mas di Forum Aruba. Ta bira bunita. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, dikon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta ku ne kiden. Anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kone asi? Ai si, mi por kone el. Ku bo mes mi tata por kone tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Seitar, chel chel vacila bandi por TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo pa conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabièrna di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Diferente nos ta back y den studio caminda nos nos panelistanan cu ta tocando e tema di child car seat. Cual ta uno hopi importante pa nos por concientisa cada bes mas e publico tocante di e tematica aki. Y menos a menciona por manda boso preguntanan na nos WhatsApp line cual ta 597 23 23. Nos hañando mas pregunta di nos televidentenan y nan cabe manda uno awor pa nos cual ta toca pa KPA pa Liliana puntrando Liliana por aclaria su declaracion cu no por transporta mucha menor di 2 aña cu un pickup. E ta referi pickup single cab y no double cabina. Korektamente, mane nos a bisa kaba nos a papia di un single cab, dus un dobbel cabina di mes e mucha tin espasio pa sinta patras, pero loke ta un single cab no tin otro opshon, ke men eigenlijk pa lei bo no mag di transporta e mucha, si ta bou di diesdos aña e no por ta sinta adilanti, lo mester buska un otro manera pa asina transporta pa hiba e mucha na unda ke mester yega. Un otro tipo di auto. Si, ku un otro tipo di auto ku ta bisa adecuado pa cu transporta e mucha. Sigur cu si. Y pa loke ta señor presidente Kiwanis, Chito por conta nos un tiki tocando un tiki tema bek na loke ta e V-carnan, ora cu turistanan bin pa huur un auto, si sa cu nan tin disponibilidad di huur un child car seat? Esey ta un pregunta cu mi a haci na Liliana Bocori cu pasobra nos ta hopi turista ta bin Aruba y nan ta bin cu baby anto mi ta bisa si tin requisito por bo bin cu bo por haya un child seat for e car rental of nan mester bin cune anto nan a contesta mi cu si hopi car rental nan ta provide un child seat mi no sa si esey ta pasa na tur car rental si. Bueno mi kier a gradici cada un di bosonan nos panelistanan cu a join nos awe nos tin un pregunta mas Di televidentenan ku ta puntra, Kua ta e lugar mas safe pa pone e child seat, tras di stul di pasahero òf tras di shofùr? Tras di pasahero. E ta bisa, e ta bisa ku en prinsipio e no ta hasi diferensia si bo pone en tras di un pasahero òf tras di e shofùr. E úniko Pa pa safety di e mucha mes, e úniko bon si bo ponele na e banda di pasahero ta ku e ora si bo ta chofer bo por tin un bista den bo den bo den bo bista periferiko di e mucha tambe. Dus p'esei e lugar di pasahero ta esun di miho. Pero si bo pone tras di esun di e di chofer e no ta e no ta un mal lugar, basta ke ta patras. Nunca padilanti. Mi ta imagina ora si bo tin dos yu, kisas un na links. Bo tin ku pone un links un rechts, bo no tin choice. Mei ta e ultimo choice. I si bo tin tres ta uno, dos i tres. Sigur ku si. Ya una bes ku nos tin e di kuater nos ta buska e minivan. I nos tin un pregunta mas di nos televidentenan ku ta puntra, lo ta mihor mama sinta patras huntu ku e baby òf laga tata òf otro maneha e outo? Kisas Kiwanis por contesta nos e pregunta aki? Mi sa wak casonan cu mayornan ta sinti cu e baby patras den bra. Si pasa un accident, e mucha lo sali solo un proyectil. Ke men, ora e accident pasa e mama tambe lo bay dilanti cu e mucha. Ke men, mi ta kere e child seat e parti mas safe cu bo por tin. E child den e car seat y mayornan dilanti cu nan safety belt. Ok, esei tabata nos preguntanan ku nos a haña di nos televidentenan. Una bes mas mi kier a gradisí na kada un di panelistanan ku a join nos awe pa ku e temátika aki ku nos tabata tin KPA, Kiwanis, Wit Gele Kruis, Dòkter i nos tabata tin OM tambe serka ku nos ku por duna nos un tiki mas tokante di esaki kual ta uno hopi importante pa asina nos por keda konsientisá nos hendenan ku ta keda wak nos tur dia akinan na Telearuba. I di e forma aki, Telearuba huntu ku e Komishon di Tráfiko Sigur a presentá e programa Forum dediká awe na e seguridat di tráfiko i ku e tim ku e temátika importante aki di uso di child car seat, stul di outo pa mucha. Nos ta gradisí bo pa e atenshon i ta invitá bo pa bishitá e wèpsait di Tráfiko Sigur ku ta www.trafikosigur.aw. www.trafikosigur.aw. I nos ta laga bo ku un último palabra ku ta importante pa nos tur ku ta biba na Aruba, Ban salba bida, skohe pa seguridat. Pasa un felis anochi, te otro oportunidat.